Hello, lawm le ngual kong it ka Zomipihte khempeuh i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin kong muak kik hi. December ni 6, 2025 ni-in news ngenna kong nei kik ding hi. Tuni a i news ngen dingte ahih leh Chin State Falam ngamkhuam sunga um Sumrang khua ah SAC ten bom 20 vei khia. SAC ten mipite 30 manin ngaldalna le lamlak dingin zang. Hakha khuapi a ngamvai tawh kisai thongkiate SAC ten khahkhia nuam lo. AA te in SAC te a hon a honin that cih thute ngenna kong nei ding hi. Chin State Falam khuapi lam manawh a pai SAC te, Huibula lam pan a paite le Taingen lam pan a paite um uh a, Huibula lam pan a paite Lente khua a tunna uh ni thum li bang sawt khin ta hi. Zani December ni 5 ni-in Sumrang khua SAC tenah bom 20 vei khiat mikmek hi. Tua huahau in a sia liam cih um lo a, inn le lo kisiate ahih leh bangmah theihtelna om lo kici hi. Bang hang hiam cih leh SAC te in hih bom a kikhiat ma-in a khua sunga om Sumrang khua mite khempeuh pen SAC Kawl ngalkapte hong paito ci-a a zak uh ciangun a kihemkhia ngal a taikhia mang uh ahi hi. Huibula le Falam khuapi lamdunga khuate khempeuh ngal taimang khin uh a, mipite cihmawh in zawm thei mahmah uh a, an nek tui dawn ding ahi zongin nikten puansilh ding le zatui zaha nak kisap mahmah a, a huh zo a um ahih leh huh nading lampi pen CNO, CNDF lam tawnin ah ki-uh thei ding hi cih thute zong ngenna nei uh hi. Bek tham loin ah CNDF te le CC te kipawlin Falam khuapi a hutna uh le a dalna uh ah tua kha khat hun sungin SAC te mi 150 a tawm pen si khin ta dingin ah ciaptehna nei uh a, CNDF le CC lam, CNA lam pan zong mi li le nga a tawm pen si khin ta uh hi. CNDF lamte, Falam lamte ahih leh Falam khuapi a beisa 2024 November kha a a kap pat uh 2025 April kha kimin ah a la zo pan uh hi a, tua a lak hun sungin kha nga kha sagih kim a kikapna sungah CNDF Falamte pen social media a kidawm thei mahmahte ahi uh hi. Tua kikap sungin Falam khuapi bom khiat cihtakin kikhia a, na kisiat mahmah hi. Ahi zongin a lak khit mateng uh social media bangmah theih ding um lo a, Falam khuapi a kisiat lam ahi zongin bang cianga kisia a, bang ciang tung cih pen social media pawtkhia loin ah kitheisak lo uh hi. Tu-in zong Falam ngam sung buaina pen i lametna le i zakna le i ngenkhiatna sangin a sia zaw dingin a kilamen hi. Bang hang hiam cih leh CNDF Falamte pen social media le news lam pen a kidawm mahmah hi uh a, bom pen nisim phirin kikhia, a beisa ni nih thum lai-in Lente khua ah bom kikhia in Falam ngamhuam sungah nisimin li vei li vei, nga vei nga vei tah cih dana bom a kikhia ziahziah pen inn le lo na kisiat mahmah ta ding hi. SAC te lam panin amau ngal lel danin ah a kingen hangin mi tam lua mahmah uh ahih manin SAC te pen a bei zahzah tha kidip kikin vanleng tawh thangui thatang kidipin a nek tui dawn ding kikhiatin a tun a tunna mun uah SAC te pen amau a ngual zo toto suak uh hi. Tu-in Sumrang khua pen SAC te khelam tawh a tun lian nai lo uh hangin hih mun pai sawm uh cih pen kitel mahmah hi. SAC te ngamtat dan pen bang hiam cih leh a pai nang mun uh jet fighter tawh ahi zongin, weithual tawh ahi zongin bom khiatin tua ciangin ah hih bangin lampi hah siangin a paito zel uh ahi hi. CNDF lamte ngual lel pianpian uh ahih manin nungtolh zel uh a, Lente khua panin tu-in Sumhrang khua ah SAC te pen a kah toto hi ta hi. Tua hangin ah CNF lam pan ahi zongin CNA te mi 100 kim ngalkap kisawl beh a Falam ngam sungah kipuak ding hi cih thute kiza kiau hi. Hih thu om laitakin Falam mipi lam panin hih i CNA te pen lungsim takpi tawh ngal hong dopih ahi uh leh lungdam huai hi. Ahi zongin ah i nunglam panin hong kap kik ding uh i lau hi. Hih bang dana thu a pian loh dingin ah hoih takin ah kingingin i um ding pen kisam mahmah ding hi ci-in ah ngenna zong nei uh hi. Bang hiam cih leh hih tawlanzi le ngalkap vai pen mi ngen theih zel bang hiam cih leh ngal vai ah, tawlanzi vai, nenganzi vai ah pen ngal om lo hi, lawm om lo hi. Tuni-ah i lawmte zong tu zing ciangin ah i ngal hi thei a, zani-ah i lawmte zong tuni-in ah kikap thei hi. Tua hi ciangin ngal le sa vai ahih leh lawm ahi zong ngal om lo hi a cih uh mah bangin lungmuan um het lo hi. Tua bang lianin ah a beisa kha khat kha nih kim lai-in CNA te in ah CNDF te i mun ngamteng, Falam ngamteng khempeuh buluh in a ngam nei si CNDF te a hawlkhiatsak uh ahi hi. Tu-in ahih leh amau tawh pangkhawm kik leuleu ahih manin ah hih pen luvaih huai, lungap huai mahmah hi. Tua manin Falam mipi lam panin ahih leh CNA te pen a muang zo taktak nai lo ahi hi. Tua i gente pen Guibula lam pan a hong paito SAC te ahi a, mimal ahih leh 300 400 kim pha dingin ah kingen hi. Tu-in Taingen lam pan a hong paite ahi SAC te pen Tedim panin tuaksukin Taingen ah Khaikam panin kahto a, Mualpi lamah Taingen a kituain tu-in Valung lam tungto a, Tedim nesat le Falam nesat ngamngi lianah SAC te a omna uh kal khat bang phata hi. Valung panin Tuisan khua tungto uh a, tua tuntohna uh zong lampi dung panin ah mipi ngalkapte in pang uh a, ahi zongin hih SAC Kawl ngalkapte pen lampi dung zui-in amau na pai lo uh hi. Tua huhau in ah Falam mipite lunghimawh a, i minam sungah dalan um hi ding ahi hiam, lamlak sim um hi ding ahi hiam ci-in lunghimawh mahmah uh hi. Ahi zongin ah thu a kikat cian ciangin ah lamlak sim le dalan um hi loin SAC te in ngaltaite umna, ngaltaite i an huan meikhu a muh uh ciangin tua meikhu zuana a pai uh leh tua bang dana lampi phiatlan lo zau sung tawna Tuisan khua a tung thei cih thute zong kiza hi. SAC te in Taingen panin Falam khuapi lam, lamdung tenga a om khuate khempeuh nawk toto uh ahih manin tua dunga om khuate khempeuh pen ngal a taitai uh hi a, tua ngaltaina panin SAC te in mipi 30 bang man cih thute zong kiza hi. Tuisan khua ahi zongin, Valung khua ahi zongin, tua kima khua ngaltaite khempeuh pen lo zau ah an huan a om uh SAC te in a muh ciangun tua meikhu zuanin pai uh a, tua meikhu a bawl le meikhu pen ngaltaite, khuasung mipi ngaltaite kici hi. Tua ngaltaite kiang tun uh ciangin SAC te in mipi mi 30 bang manin pawlkhatte ngaldalna in zang uh a, pawlkhatte ahih leh Falam khuapi lam zuatpih dingin, lamlak dingin zang uh cih thute zong kiza hi. Taingen lam pan a hong kahto SAC te pen a beisa kal nih hun lai-in PDF Zoland te le CDM Sihzin a kici Sihzang ngalkapte in ah a nan thapai uh hi a, ahi zongin tu ciangciangah nang zo loin a khahsuahsuah uh ahi hi. Hih nanna vai-ah PDF Zoland lam panin ngalhang mi nih in hong nusia ngei zo a, tua ciangin CDM Sihzang Sihzinte lam panin ah mi li nung mahmah in hong nusia, tua man mi nih le tu-in ahih leh mi guk mi sagih bangin ah CDM Sihzang lam panin a nuntakna uh hong kipiakhia khin zo hi. Bangbang ahi zongin, mipi ngalkapte ahi zongin ah ngaltai mipi khuamite ahi zongin i vekin ah Topa'n hong kem hen la, SAC te i siattatna le thau i thautangte pan Topa'n hong kipelhsak tawntung ta hen ci-in deihsakna thu kong ngetsak hi. Hakha khuapi a ngamvai tawh kisai thongkia mi thumte SAC ten khahkhin ngam lo. A beisa December ni 1 ni-in Kawlngam bup a ngamvai tawh ahi zongin mawhna tuamtuam tawh thong a kiate khahkhia uh a, mun tuamtuam panin thongkiate honkhat kikhahkhia hi. Tua sung panin Falam Halkha khuapi sunga thongkia, ngamvai tawh thongkiate kikhahkhia nai lo cih thu hangin ah khuamite lunghimawh in a zi a tate zong lunghimawh mahmah cih thu kiza hi. Bang hang hiam cih leh hih Halkha khuapi a thongkiate pen a mawhnate uh maisak a khahkhiat ding hi lo in ah, SAC te in ah a mat ni uh pan a kipan a ni a ciangtan thongtan ding zah a ciangtan pen cingpik pek khin ta a, khahkhiat dingin ah a min uh list ah om hi napi in ah kikhahkhia lo ci hi. Hakha khuapi a ngamvai politics tawh a kiman mi 15 bang pen a beisa kha nih hun lai-in CDF Halkha te in ah palik len le thonginn a buluhna hang un ah mi 15 bang honkhia in lakhia zo uh hi. AA te le SAC te kikapna ah AA te in SAC te a hon a hon in that cih thu kiza hi. Rakhine gam AA te i ngalmai nawkna hangin ah SAC te pen a hon a hon in ah kithat kha hi ci-in ah AA lam panin ngenkhiatna nei uh a, a siluangte uh zong a uih dekdek tampi kimu hi ci hi. AA te pen Kawlngam bup a thautawi, minam thautawite ah a hat pen pawl in ah tu-in hong um ta a, Kawl ngalkapte in zong a lauh mahmah uh te ahi hi. Tuni a i news ngen ding hih teng ahi hi. A beisa video te hong etsak a, subscribe hong pia a, comment te hong pia a, hong etsak lawm le ngualte khempeuh tungah nakpi takin lungdam. Mai-a video ah kimu kik ni.